Paljud eestlased kindlasti teavad, mis on ise auto. Teate küll sellised väikse bussilaadsed masinad, mis sõidavad täitsa ise, neil on oma aju ja nad viivad inimesi kohale sellistes kohtades, kuhu suured bussid näiteks ei mahu, näiteks haiglat ümber või ülikooli linnakus. Ja see on TalTechi esimene ise auto, mis sai valmis mõned aastat tagasi ja mul on ääretult hea meel öelda, et temale on nüüd valmis saamas noorem vend või õde, kui nii võib öelda, sellepärast, et see masin on saamas endale edasi arendust, mida meie nüüd üheskoos näeme esimest korda ajaloos. Kõigepealt mul on ka väike abiline kaasas, kellega koos me paneme käed külge sellele edasi arendusele. Tere. See on Piret Laos. Tule minuga kaasa, sellepärast, et see ei ole tõesti nali. Esmakordselt meil on au näidata teile, milline näeb välja iseauto 2.0. Head sõbrad, siin ta on! Nagu te näete, kuju on natukene muutunud. Natukene on katus muutunud, eks ole, ja võib-olla natukene kandilisemaks on läinud. Mida sa näitad? Ei, see ei ole sees. See on õige. Tere, Raivo! Tervist! Rõõm! Mis siin veel siis uut on? Tegelikult on päris palju muutunud just tarkuse poole pealt. Ehk siis tarkvara versioon on täiesti uus ja no siin me saame katsetada on täiesti uudseid funksioone, mida vanabussiga võib-olla ei ole võimalik. No näiteks nagu keerukamad möödasõiduoperatsioonid, siis samamoodi inimene masin suhtlus, kõik teekonna planeerimised. Ega see auto on ju kaugel veel sellest, et ta päris valmis saaks. Siin läheb veel mitu kuud nokitsamist, eks ole. No jah, me teie abil veel loodamegi, et saaks nagu kiiremini, sest et meil on jah, siin on probleeme just selle sisu valmimisega, et nüüd see tarkus ja ajupool on meil kõik ilusti laua peal olemas ja see oleks vaja loomulikult ka bussile peale monteerida. Ja aju on praegu siia tuppa pannud. Aju me panime laua peale, jah. Ütleme, et... Kuhu sa aju ikka mujale paned? See on tegelikult tavaline arvuti ja noh, siin on siis autonoomse sõidu tehisintellekt nii-öelda, istub sees, aga olulised on ka kõik need meeled, et ehk siis meie hästi oluline andurest kõige kallim kah on lidarid. Andur ehk lidar, jah. Lidar, jah. Selle katuse lidari järgi me saame aru, kus me oleme. See vaatab ümbritsevaid puid, maju ja siis kui ta nüüd reaalajas sõidab, siis ta võrdleb reaala infot, paeb kaardi peale ja siis ta saab aru, kus ta on. Ja esimene asi, kuhu sa lubad meil kohe käed külge panna, ongi see lidar, eks ole? Jah, ega ma väga ei tahaks seda teile anda, aga põhimõtteliselt meil oleks vaja teha üks vahetükk bussi. Lidari juurde sind ei lasta, aga lidari vahel liigendi juurde. Vahetükiks võib. Mis selles lidaris nii erilist on, et mina ei või seda kätte? Nad on paraku päris kallid. Kui kallid? Akadeemilise soodustusega, näiteks see konkreetne maksab 8000, rohkemate kanalitega on juba 64 000. 64 000? Ja, võib-olla, nii et... Siis mina ei võtagi seda kätte. Kuna uue bussi disain on nüüd nurgeline lukku, siis see peab olema ikkagi horisontaal asendis. Ja meil on vaja teha siis üks vahetüks. Ja palun, aga absoluutselt. Ega siis meil aega ei ole, ainult paar kuud ja auto peab valmis olema. Nii, extruded cut, aktiveeri. Teen lihtsalt nii ja nüüd panen kusagile mõõdus. Nii, jäänud. 10 millimeetrit. Jah, just. Ja nüüd on ala siia tekinud. Ja see ei kaas. Ja lidari alus. Lidari alus, jah. Kuule, aga nüüd ta ütleb, et ta printib seda mulle 5 tundi 43 minutit. Kas see on nüüd õige või? See on õige, sest hakkab niimoodi tegema. Siis niimoodi kihti laduma ja juurde ja lõpus tuleb see põris. No ja kui läheb 5 tundi, läheb 5 tundi, mis me siis tegema peame, on ju. Ja nüüd antsime korralduse ja printer hakkab siin toimetama. Nüüd siis ootame 5 tundi. 5 tundi 40 minuti pärast vaatame, mis on valmis ja saanud. Jah, Jüri ja Jaan hakkavad panema istmeid. Sellised traditsioonilised bussiistmed, eks ole? Bussiistmed, jah. Nii, siin on juba ära mõõdetud, tundub, et see ei ole väga keeruline töö. Siia tuleb 3 istet, jah? Jah, 3 istet panna. No Jürikene, hakkab midagi juba saama ka või? Vaikselt, vaikselt. Ei noh, siis jõutu tööle, ma lähen oma printeri juurde tagasi. Aitäh, Piret. Ei lähegi nii. Istume kohe peale. Ühesõnaga me paneme nüüd istumisaluseid, nagu te nägite. Ja meil ei ole kahe peale nii palju jõudu, et suruda nad sinna ilusasti kinni. Jürikene, noh, sa ära kasuta praegu siin seda tehnikat, kui su pesumasin katki on läinud. A few moments later. Noh, saite paika, Hansmed. Kontrollime turvavööd ka ära. Nii. Ja niimoodi saabki istuda siin, niimoodi jalg üle põlve ja ootad, kui siin viiakse täpselt sinna kui vaja. Tore töö. Nii, Piret, kuidas töö tegemisega läheb? Kuule, hullumeelne töö käib meil praegu. Vaata, siin on juba mingi põhi on laotud ja ma vaatan 5 tundi jäänud, nii et selles mõttes töö käib. 5 tundi jäänud või? Jah. Ja sa muud ei tee, sa lihtsalt ootud, jah? Sa ei saa öelda, ma ei tee, ma kontrollin, et see töö saaks siin tehtud. Mis järgmine ülesanne, Raiva? Nüüd on jäänud elektroonika. Elektroonika? Ma võtaks selle ise, Jüri, aga lihtsalt k
kui sa saad praegu. Nii, sina aitad mul siis panna suuna tule tööle, jah? Jaa, ja kõigepealt tuleb siis teha elektri juhtmestik, eks siis ühendada juhtmestik kontrolleriga. Aha. Juhe on meil siin. Mhm, puhastame ära. Jaa. Kas see peakski nii olla? Jonnib minuga. Esimese sentimeetri juures toppama ja ma isegi ei saa aru, mis ma valesti teen. Sul on mingit abi vaja, Jüri, ei? Ei, mul on kõik korras, aitäh, Piret. No, nüüd näeb asi juba nagu päris välja. Jep, nüüd peaks hakkama jootma. Ma pole kunagi midagi jootnud, tähendab, kui me räägime metallist. Kata see... Üleni? Üleni, jah. Aha, midagi siin kärsame ei ole. See laadik ikka. Üks kõik kuu. No perfektne töö ju. Jaa, et teise otsa tuleb panna istik. Ma ei saa midagi aru, kuhu ma selle panen? See sisse. Ja nüüd on oluline, et see juhe oleks siin ka näha. Jaa. Võtan välja ja visuaalselt peaks ütlema. Täitsa enam vähem vähem. Jaa. Ta-ta-ra-ta-ta-ta-ta! Vaadake vaid, esimest korda elus jootsin ja sisuliselt pani ka esimest korda elus pistiku kokku. Ja nüüd me lähme selle paneme siis masinasse, jah? No niimoodi ja nüüd ühendan ära, Anja. 3, 2, kas sa oled valmis? Valmis. Start! Palju veel aega läheb? Nüüd on midagi juhtunud, ta on võtnud, et umbes 6 läheb veel. Aga selles mõttes on... ei ole hullu. No. Et me siin vahetasime vahepeal ringi natuke, me leidsime suhteliselt sarnase asja siit juba valmis tehtudest. Et ma arvan, me saame selle pealt ära proovida praegu. Sa tahad praegu öelda, et ma olen tund aega siin tööd rüganud. Ja sa oleksid saanud mind vahepeal aidata, no, sest see jupp on tegelikult samasugune ammu valmis. No ta on nagu olemas, jah. Ei, no sa oleks võinud ju kutsuda, kui sul on abi vaja. Ma oleksin võinud tulla ikka. Ühesõnaga, me peame vaatama, et kas ta jääks nagu loodi seal katuse peal on ja Jüri, saad sa eest tulla. Aga sa lähedki üles pärida. No mis mul siis häda? Ta ju käega. Ma ei jõua ära kuulata seda juttu, kuidas mina ei ole siin täna mitte midagi teinud. No nii. Saad sa korrad mulle siia õlaks tulla? Aa, no nii. Ole nüüd. No nii. Oota, hoia nüüd redelit. Ma hoian redelit. Hoia nüüd hästi kõvasti redelit. Sellega siis ette vaata. Nii, see nüüd, see on see 64 000 asi, mille sa mulle nii muu seas praegu ulatasid. Nüüd on nii, et ma ei saa mitte midagi aru. Aga võibolla võime loodiga vaadata ja kui ei ole, siis tuleb uuste. No ei, no selles mõttes mulle tundub, et ta on ikka täitsa viltu. No, ütlen... Nii, Piret, vaata loodiga ka, kas oled kindel, et on ka ära? No ma ütlen sulle, et siin ei ole loodi vaja, see on viltu, meil on vaja nurka muuta. Issand, Jüri, noh, kuidas see töötab? Pane see sinna peale ja vaata, kas on loodis. No ei, mul ei ole vaja seda siia peale panna, see on jumala viltu. Me ei saa siin usaldada, no. Me Raivoga oleme ikkagi teaduse mehed. Me tahame teada, kui palju ta viltu on ja kuidas me saame parandada. Ma kohe ütlen sulle, oota. No ikka täiega viltu on. Täiega viltu, me ei saa seda kuidagi panna arvutisse sisse. Ja tundub ikka, et see, mis ta leidis seal kastis, see ei sobi. Et tuleb ikka see oodata ära see 6 tundi. Ja ega sa vahepeal ei peagi alla tulema. Nüüd algab meie tööpäeva viimane etapp. Me oleme selle nii-öelda jutumärkides vanema masina nüüd vajanud välja. Nüüd me õpetame tehisintellekti, et kuidas siis seda autot tegelikult juhtida. Et nüüd on vaja nagu teha uus kaart. Selleks on lihtsalt selle bussiga sõita manuaalselt, ise juhtides läbi see ala, kust me kaarti tahame saada. Selle sama puldiga. Turvavöid siin kahjuks ei ole. Siin ei ole, ja. Need on sellised asendusistmed. No kaardistame siis. Kuna? Päris ruttu tuleb ka käima. Ma tean oma autot seal. Kui inimene juhib, on tegelikult täpselt sama hirmus. Ma ju ei tea, kui hästi ta juhib. Praegu auto ise ei juhi ennast, nii et oleks kindlam, kui meie algoritm juhiks, ma arvan. Arvad nii, jah? Ja. Praegu, kuna me oleme sellisel alal, me oleme kiiruse elektrooniliselt ära piiranud, aga tegelikult on võimalik täiesti linna normaalsetel kiirustel. Ma panen maksimumi. See on maksimum praegu, ma ei tea, kas on tunda, mis see maksimum on. No ma näen Jüri näost, et ta on rahul väga selle eksperimentiga praegu. Kas masin ikkagi kaapekat ka teeb? Otse loomulikult sees istuvad inimesed ei tea, et ma seda proovin. Mida sa teed? No räägin, läheb julgeks. Loll. Sulle väga tore on niimoodi ju. Sellisel hetkedel tuleb mulle meelde ainult enda lapsepõlv, kus jõuluvana ei toonud mulle mitte ühtegi puldiga autot. Ja nüüd sai see järgi tehtud ja kuhjaga. Ja minu elu hinnaga tõesti, Jüri. Mul on suur rõõm su üle, aga ja. Õnneks ma olen nüüd turvaliselt kodus tagasi. Ja väga lahe. Aitäh. Aitäh ka sulle, Piret, koostöö eest. Mul on siin veel tööd teha. Sinul on veel tööd teha, sellepärast, et kui ma kella pealt õigesti vaatan, siis sul on umbes 5,5 tundi veel aega enne, kui sa saad valmis selle juppi, mida sa seal printerist tootad. Ma ootan ära. No tore on. Ma ootan ära, jah. Ühesõnaga, head sõbrad, kui näete, siis tervitage. Ikkagi Eesti värk ja au ja uhkus meil.